Ombak besar disertai angin kencang membuat aktivitas nelayan di pesisir utara Kabupaten Sumeneb lumpuh. Ya, ratusan perahu nelayan juga terpaksa dipindahkan ke pelabuhan khusus pelelangan ikan untuk menghindari terjangan ombak. Lebih dari sepekan, cuaca buruk berupa ombak besar dan angin kencang melanda pesisir utara Kabupaten Sumeneb, Jawa Timur. Akibatnya, ratusan nelayan yang tinggal di Kecamatan Pasongsongan dan Kecamatan Ambunten harus berhenti melaut sementara. Untuk menghindari terjangan ombak, ratusan perahu nelayan juga harus dipindahkan ke pelabuhan khusus di tempat pelelangan ikan Kecamatan Pasongsongan. Sementara itu, sambil menunggu cuaca membaik, sebagian nelayan memilih untuk memperbaiki jaring alat mereka melaut. Karena sekarang itu musim ombaknya itu besar dan lagi anginnya itu sangat kencang sekali. Karena takut orang-orang nelayan itu sekarang tuh takut istilahnya karena ombaknya sekarang tuh terlalu tinggi. Tak hanya itu, cuaca buruk yang terjadi di pesisir utara Sumeneb ini juga mengakibatkan aktivitas di tempat pelelangan ikan Pasongsongan berhenti total. Didi Setiabudi melaporkan untuk NET.